Vucudımızda bütün olğan şeylerni terimiz körsete. Men bellesem, er bir qadın baar vaqtında öz teri aqqında tüşüne. Şunıñ içün bugünki levhamızda terimizniñ güzelligi aqqında laf etecekmiz. Qadınlar içün teri, sağlıq ve güzellikniñ esas köstergeçidir. Aytalar ki, adamnıñ tenine baqıp, şu insan aqqında çoq şey aytmaq mümkün. Meselâ, qaydan o, neni aşay, umumen ondan insannıñ alını añlamaq mümkün. Baar vaqtında terimizge daa çoq diqqat ayırıp doğru baqmaq kerekmiz. Зуд, трещины, покраснение, раздражение – это самая малая часть того, с чем встречается наша кожа. Максимально бережное очищение должно быть, поэтому гели лучше заменить на молочко или пенки. Э, также увлажняющие средства на основе гиалуроновой кислоты или мочевины мы обязательно запечатываем плотным кремом с липидами. Также нужно обратить внимание на эксфолиацию, она должна быть максимально бережной, поэтому механические скрабы лучше заменить на энзимы. Как раз энзимы, они хорошо отполируют кожу, сделают э, микрорельеф э, достаточно ровным и цвет кожи сияющим. Terimizde yardım bergen meyvalardan birisi banan ve avokadodır. Bu ösümlikler vitaminler ve minerallarnıñ hazinesi sayılmaqta. Betimizniñ körünişi dülber olmasını istesek, erinmeyip, oña vaqıt ayırmalımız. Çeşit maskalar yapıp, güzel olmalımız. Qayd etmeli ki, özüñizge kerek kibi diqqat ve vaqıt ayırsañız, da çoq yaş ve güzel körünirsiz. Baar vaqtında teriñiz güzel olsun dep, kün devamında onı qorumaq kerektir. Küneşte o daa ziyade qurumasın dep, er aqşam betiñizni yuvğan soñ bir de bir meyvanı ezip, maska qoymaq mümkün. Er bir meyvada çoq vitaminler bar, şunıñ içün meyvanı ezsek, onıñ öz şırası çıqar ve bu şıra teriñizge tek faydalı olur. Mütehassıslarnıñ tevsiyelerine diqqat ayırıp, öz sağlığıñızğa muqayt oluñız.